Tara. Eh, di pa Pasok na. Hindi na kayo pa. Para talis na ng araw. Blue green, blue green. Kaya pa, wala na. Wala na. Lumepet na yung pera mo. Okay, potion na par, killer, potion. Potion par, F5 par, F5. Para hindi ka bado. F5. O tara, green tayo par, green. Green lang ah. Bot spot tayo para, sagad sa bot spot ah. Green tayo, bot spot. Sandal sa bot spot. Sige, sandal lang ah, bot spot lang ah. Bot spot lang ah, para. Dito lang sa bot spot lang. Sandal lang kayo rito par, para alam natin sa sabungan par. Sandal kayo par, sandal. Baka sumunod eh. Okay, ibabaw setter ah, ibabaw setter ah. Ibabaw setter ah. F5 ba? Meron ba? Nag-portal? Wala pa. Wala. Okay, wait lang. Sige, wait lang, wala pa clashing. Tara, paluhay tayo. Ready. 3, 2, 1, tara, paluhay tayo. Ready, paluhay. Okay, paluhay. Okay, diretso pa dyan. Diretso. Angat tayo ng nuka. Matik yan, nuk lang yata. O, tara. Tulak. Wala babalik para. Tulak lahat, kinasat namin par. Paawat mo na. Sige, tulak ka. Naawat ko na yung tanawin par. Sige, pabas na. Tapos na, hawak ko na. Ito pa, enen pa par. Paling, enen. Par, paling, likod par. Gilid kayo ng konti par. Gilid. Sige, tira, sura. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Bis. I'm good. Sakto naman. Ang ina, nire-reso pa ako nun ah. Set lang. Nagmamadali yung mga tanga. Set. Okay, tapak ni. Dali, abutan natin SG ron. Ready. Pa-MH, pati ko. Pasali ako, ready. 3, 2, 1, tara, portal mid. Portal lang ha. Dibiling tayo. Low SG tayo labas, low SG. Yellow SG, tulak ka kanan. Sige, tulak. Papatayin pa isa par. Papatayin pa isa par. Eh, nalatak pa kayo. Sige, tulak. Pabas. Sige, tulak. Pabas. Pa-erin. Sige, tulak pa erin par. Tulak pa erin. Sige, erin lang. Bas lang ha. Pulis. Ito, aputin nyo. Ito, hawak na lahat par. Tulak ka. Ito, tanawin par. Tanawin. Galing par. Tanawin. Sige, Jeno ko par. Angat ka tayo par. Jeno ko lahat. Hawak ko ito nasa macro control. Tulak ka. Tanawin. Tulak lahat ko ng gapo. Tulak. O paling. Tep. Paling likod. Tep. Paling likod. Galing inin ulit. Sige, galing inin. Sige, gilid lang. Sige, tapat pa. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Agdepor. Tapos delete mo yan. O, base tayo. Kupal. Ano yun? Back mo Set nga lang, sa zone. set. Okay, tapak ni. Dali, bilis ka lang tayo. Ready. 3, 2, 1, tara, portal mid. Portal lang muna para, portalan lang. O tara, enin tayo. Enin ako, angat. Inside. Kaya angat, pa-jen daw, kanan. Sige, jen. Pinapina mo, naka-perwisyo ka pa. Sige, pa-jen. Sige, tulak lahat. Sige, pa-jen. Sige, sagad nyo, para wala babalik par. Sagad lahat par, sagad. Yung pa isa par. Sige, hawak ko nasa gilid par. Ito sa macro ko par. Tulak lahat par. Na-jen ko na par. Keeping gear pa. Sige, hawak namin sa likod par. Ito na 80. Sige, tulak pa. Hawak pa rin. Sige, palag pa. Palag po. Sige, palag pa. Bis. Gaga PLR. Andiyan na subside. Nasa mid. Nagpa-mid. Okay, copy. Ano nga yung ano rito, yung makikita yung flashing? Yung lumalabas yung badge. Drop City par, Drop City. F11. O tara, upper tayo, dali, bilis ka lang par, pa-image lang ako. Sige, tulak, pa-upper. Ye, baba pa dyan, sige, baba. Ye, baba pa dyan, tulak lahat para, left and right. Pag meron sa kanan, kaliwa kayo pesto. Ye, tulak, pabas. Tanawin. Ye, baba, tanawin lang muna, par, tanawin lang. Tanawin, kanan, dibiling, kanan. Sige, kanan lang, dibiling lang para makinig. Dibiling lang, par, dibiling. Kalma, galing likod natin, par, galing mid. Sige, hawak ko na unahan ko yung jingle par, naunahan ko ito sa macro ko par. Galing tanawin ako, pinanggalingan. Sige, tulak ka. Tulak. Pinanggalingan natin par, Tulak pa ilalim. Sige, palag pa. Sige, palag lang. Ubus tayo. Bisa po. Anong nangyari sa party yung peds? Ay, mga EPS namin. Okay, base. Para pag nag-portal tayo, angat tayo na sliding ng tanawin ng parang katabi lang natin yun na ready. Tapak it. Okay, copy. Wait lang. Kalma. Tapak lang sinabi ko, tapak lang par.
Okay, tapak lang, tapak. Okay, ready. 3, 2, 1, tara portal par. Angat lang tanawin para angat lang sliding ah. Angat lang na sliding. Kalma. Dito lang sa sliding lang par. Tingin mid ah. Babalik ka kabilang tanawin na para nag-portal green ah. Ready. 3, 2, 1, tara kabilang tanawin par. Kabilang tanawin. Ngayon na. Low MP ata clashing para. Sige, tulak natin para. Low MP ata. Sige, tulak ka. Okay, low MP pa. Epen. Ito, cut. Wala yun. Gagamba hawak niyan par. Hawak na to. Hawak lahat par. Ito sa labas na ako par. Tulak lahat. Kanan muna. O reso. Dito na nga low MP lang par. Low MP. O angat. Epen. Portal ng green par. Tulak. Ang dami sa root par. Tulak lahat. Sige, tulak. Portal ng green. Pag green po. Sige, green lahat na naman tayo par. Green tayo. Green. Sagad sa dyan ng green par. Sagad. Dikitan nyo para. Kaya. Ready. 3, 2, 1. Hitable na iba dyan par. Nandiyan ko na iba par. Hawak ko yung iba dyan. Sige, ito par. Nasa green par. Tulong kami par. Nasa green po. Balik kayo sa green par. Hello po. Relibat. Green. Sa green po. Green. Ubus yan. Sa likod. Galing sa bukas par. Sige, palagpa. Ubus tayo. Yes, sir. Palagpa dyan. Sige, palagpa buhay. Palagpa. Nakikita kong daming pabuhay. Sige, palagpa. Base tayo. Base po. Okay, pa-base lang. Base lang. Wait lang, kapapatay na ito. Okay, base lang po. Hindi tayo, mid. Okay, portal mid po. DOPFS are ready. 3, 2, 1. Hitabo na. Hindi pa rin magbilang commander par. Hitabo na. Pakali ata yan. Sige, hitabo na par. Sige, ubus ka na. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Ubus pa. Sa likod niya para meron pa. Galing gitna niya. Sige, palagpa. Buhay. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Anong budge tong ano? Okay na po na nun. Anong budge yun? Sige, palagpa. Ayun ba yun? Ayun. Parang budge. Set. Tara, green. Angat na sabungan par, angat. Drop city, angat na sabungan par, angat lang. Sa sliding na yung sabungan, baka sumabay. Sige, angat po. Angat. Sige, palo MP tayo, ready. 3, 2, 1, tara, palo MP. Baba na, palo MP tayo, tara. Sige, tulak lahat. Kaya para. Ito, nauna ako na Geno par. Sige, hawak ko no. Sige, tulak lahat. Sige, tulak. Sige, hawak ko, tulak lahat par. Sige, tulak lahat par. Sige, tulak. O, pagkalan ng green lang par. Balik kayo sa green par. Meron pa rito par sa green side. Meron pa, balik kayo green par. Wala sisilip na tanawin par. Green yung mga namatay. Dali, green na po. Paset kami. Galing UMP par. Tulak ulit par. Wala mabalik. Tulak ulit. Sige, tulak ka. Hawak ko po. Sige, palagpa. Ito sa macro po. Sige, palagpa po. Palag lahat. Sige, malagago. Ubus pa. Portal green. Balik. Gen ng green par. Gen. Ito ka low MP pa. Facing low MP ah. Ready, 3, 2, 1, tara low MP tayo. Tulak na. Tulak low MP. Crashing yata dyan par. Low MP. Tulak lahat par. Sige, gagamba hawak niyan par. Tulak lahat par. Tulak. Sige, tulak lahat par. Hawak ko pa yung gitna par. Sige, tulak. Sabay yung tulak lahat par. Tulak pa. Sige, tulak pa. Palag po. Palag. Base. Saan hapon po? Hina ng recast. Pala nag-epis ka. Ako gumapit ka. Dapat eh. Set. Paset lang. Kalma. Tara, mid tayo, mid. Portal mid. Portal lang ha. Sige, paunahin nyo sila. Ready. Tanawin THR, ready. 3, 2, 1, tara. Guna. Isa pirasa para baka magiging pa kayo. Ito, tara, tulak. Sa kanan kayo, par. Sa grass. Kanan kayo. Wala sa road, par. Kanan lahat, kanan. Okay, kanan. Dive nyo. Sige, dive nyo. Ito po, Samson pa, par. Hitable na. Tulak lahat, par. Tulak, maliliguro kayo, par. Tulak na. Hawak ko po, par. Ito sa macro po. Par, tulak ka. Portala ng green po. Okay, green po. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Dami pa sila. Sige, palagpa dyan. Sige, palagpa. Ilan pa tayo? Mas makapal ba yung ano? Manage. Sige, set. Makapal yan. Ilan yun? Set. Drop city nga par. Lalabas ang loha yan. Dali. Ready, 3, 2, 1, tara. Upper tayo par. Upper lang muna para wala sisilip para.
Baka manolo. Eh, sige, ready. 3, 2, 1, tara, baba na. Sakto na yan, par. Sige, baba. Sige, follow MP. Sige, follow MP. Sige, nakatalikod na yan, par. Nakatalikod lahat yan, par. Kakain tayo lahat, par. Sige, tulak lahat. Sige, tulak. Follow MP, par. Follow MP. Sige, ako na sa bungan. Sige, tulak ka. Sige, tulak, follow MP, par. Follow MP. Dive nyo agad, dive nyo. Follow MP, tanawin, par. Tulak ka. Wala babalik, par. Tulak lahat, par. Tulak. Sige, tulak po. Sige, tulak lahat, par. Sabihin nyo sila, wala yan. Duplex yan. Ito pa galing pa baba. O, tanawin lang pa. Galing likod pa. Ito galing kanan. Sino na yun? Kanan po. Sige, kanan. Sige, pareso tayo. Kita pa, sige, reso tayo pa. Tulak ka. Ito pa galing mid. Tama lang, left and right. Left and right. Sige, base na nga, base yung mga nasa base. Sige, palag pa. Palag pa. Sige, palag pa dyan. Base tayo. Gagong lala ng party, par. Sige, base po, base. Malakas lang, one shot, tsaka yung heaven. Isang po, base. Bilis ka lang tayo. Bilis. Okay na, parating yung kabila. Kalaning. Tara, green tayo, green. Green lang muna para, baka may galing sa bungan para. Green lang muna, kalma. Ready. 3, 2, 1, tara, follow MP tayo, follow MP. Okay, follow MP. Low MP lang para, Ito, THN, tulak lahat. Sige, THN para nakatalikod. THN, pa-portal side par na dyan ko lahat par. Tulak lahat, pa-portal side par. Tulak, THN po, tulak lahat. Malilimutan tayo par, tulak na, meron sa likod par. Tulak lahat, sige, tulak. Mabilis par. Mabilis ka lang, lagpasin mo yung kalaban sa base kita. Sige, palag pa. O, likod nyo. Nabubuhay par, likod nyo. Sige, likod nyo, kaya nyo par. Yes, set. Paset. Yes, set na. Kayo na, 4 seconds ako. pila. Tingin pa rin 5, yung 4, 3, 2, 1. Pula tayo, pula. Ang layo niyan, par ito. Lalapit ko na kayo sa katotohanan. Dali ko na, Drop City, par. O, tara, patower. Ngayon, patower po. Sige, patower. Walang SG, par. Andyan daw yung kabilang side. Sige, tulak ka. Patiin daw, pati HN. Follow MP. Ito, DB1. Low SG, DB1. Sige, low SG. Sige, cut. Sige, tulak ka, par. Flashing mo. Sige, tulak. Nagyan ko ng hawak kayo nasa kanan, par. Ako na bahala sa buta. Sige, tulak lahat, par. Sige, tulak. Sige, ako na bahala sa buta. Sige, galing likod, par. Sige, nandiyan ako, par. Galing likod nyo, par. Galing pinanggalingan natin. Galing likod. Paling. Sige, paling. Sige, palag pa, Aster. Sige, palag pa. Ito pa, nasa butas, par. Push pa to. Ito pa, low SG. Ino ko, boundary. Sige, palag pa. Sige, palag pa. Sige, palag pa, ning. Oh, inakagat labi. Sige, base. Patay na. Kagulag. Tingnan rin sila siguro. Base tayo. Samson galing Yes, set. Klaus, ay doon na nga sa Klaus. Tatlo pa. Ano? Lasin. Anong skill? Copy. Green nga tayo, par. Green. Bilis ka lang, par. Green. Buhay lahat, Drop City, par. Follow MP. Wala mo natangawin, par. O, tara. Guna. THN tayo, ha. Sige, diretso. Hanggang low SG, par. Ang likod. Kinang mo, minandibis, ha. Sige, tulak dyan, ha. Sige, tulak. Pati HN, low SG, ha. Low SG. Follow SG, ha. Sige, tulak siya, para. Ay, nakakatay na sila. Sige, tulak, ha. Flashing yan, par. Nasa ibabaw ng kulangot yata. O, di, solar. Ito, ibabaw. Ito, nasa straight, par. Tulak pa. Angat. Sige, tulak, ha. Malilikuran tayo, par. Meron galing sa mid, par. Nandiyan ko. Nandiyan ko nang galing mid. Sige, nandiyan ko galing mid. Diyan ako sa straight. Sige, tulak ka. Ang isang piraso na. DP tayo. Okay, palag pa sila. Dahil pa slide. Sige, palag pa dyan. Sige, palag pa. Ito, dyan ko po. Dahil pa, sila boss. Apa. Bago na pa doon. Ito, hawak ko po. Si finger. Force to roll. Alt F4. I-trade ka pa. Dali kayo ni Bodja ako. Pinamili ko na abutan yun. Walang boy. Set. Okay na, buhay na. Kabila. Tara, mid. Portal mid. Pa-image ako, parte ka. Portal lang. May sasabay, ha. Portal lang. Gago, choke point kayo dyan, par. Hindi dyan. Wait lang. Ready. 3, 2, 1. Tara, dive natin. Low SG. Kanan lahat, par. Kanan. Kaliwa pala, sorry. Kaliwa. Tira ng kanan. Sige, kaliwa. Hindi ko lang po na ubos. Paubos. Nasa dulo, par. Hawak ko lahat. O, ito pa, nasa state, par. Sige, tulak. Galing state, par. Sige, tulak lahat. Ito, galing ni doon. Sige, nandiyan ako. Hawak. Sige, tapal. Sige, tapal pa. Sige, hawak ko pa. Sige, palag pa. Galing mid. Sige, tulak ka. Sige, tulak. Sige, di open yung episode. Huwag kayo mag-race. Sige, tulak. O, pasok mid. Ngayon na, pasok mid. Sige, pasok mid. Pasok. Sige, pasok kayo.
Pasok kayo, pasok mid. Sige, diyan kayo mag-flash. Sige, base na yung mga habol, wala na. Base lang po. Sige, palag na dyan, palag na. Sige, palag. Pag nandun na nakaharap yung camera nyo, pasok nyo na, guys. Papalin nyo pa sa likod, may hirapan pa kayo. Kay stick pa kayo, kasalanan ko pa. Yes. Huwag mo na kayo, DA. Dalawa pa. Yes. Pasit lang. Guys, huwag kayo muna sa kumanda. Yes, tara mid. Tanawin nok, makinig, tanawin slide lang, sa slide lang par, dito lang sa slide lang, o tara padibiling tayo par, padibiling. Get tulak lahat, sige tulak, patanawin TH par, sige tulak lahat par, tulak. Get tulak lahat, sige tulak, ako bahala sa likod nyo, sige tulak, ako bahala sa likod nyo, sige tulak, get tulak nyo, sige tulak, tanawin TH, sige tulak, walang babalik para, tulak, galing mid pa po, sige galing mid pa po, sige tulak, sige tulak, ako bahala sa gilid yung par. Sige, tulak lahat. Sige, tulak pa. Sige, palag pa. Base tayo. Base na. Base. Base na po, base na. Base. Base lang po, base. Okay, paset lang. Ning. 1 sec lang, 1 sec. Okay na. Tara, green. Green na po, green. Green lang muna para. O, tara, paluin tayo, para paluin. Paluin. Tanawin ka. Kaliwa. Makapal kaliwa. Makinig, kaliwa. Mamaya na nasa mid, para yung kaliwa muna. O, ikot kayo ngayon. Di ba? Nakaikot kayo. Sige, kami naman namin sa gitna, para. Get ulak niyo dyan, para. Nandito na ulit. Tanawin TH ulit. Hawak ko. Ito, nasa taas. Para hawak ko sa taas. Walang pa po. Ito, nasa taas ulit. Tanawin TH ulit. Nag-iikotan lang kayo para sa tanawin TH ulit, ha. Sige, tanawin TH. Sige, tulak. Sige, tulak. Sige, walang bap yan. Sige, palag pa. Ang pihit ng X. Sige, palag pa. Sige, nasa. Pagkanan, kaliwa. Kaliwa lang muna. Full weight nyo muna, para maubos agad. Tara, tapak green. Ready. 3, 2, 1, tara, green na po, green. Green. Tara, low MP lang para baka sumunod, ha. Low MP lang para walang aangat at tanawin para baka sumunod, ha. Yeah, dito lang, low MP lang muna, low MP lang. Balik kayo, low MP, sumunod ba? Yeah, low MP lang. Sige, tara, ready, harap sa green, ha. Ready, 3, 2, 1, tara, tulak natin, par. Ito, nasunang ko na dyan, muna ako, hawak ko, no. Yeah, tulak lahat, par. Tulak lahat. Sige, tulak. Sa atin lahat yan, par. Sige, tulak. Pagkain yan, par. Tulak na. Pareso pa tayo. Isa pa. O, dyan lang, una. Galing straight. Tapal. Sige, tapal. Tapal po. Sige, tapal. Sige, nandiyan ako, galing straight. Hawak ko pa. Ito sa tatakbo ko. Sige, palag pa po. Sige, palag pa. Sige, tulak nga. Kaya. Par. Tulak. Sige, tulak pa. O, balik sa green. Balik sa green, par. Ready, 3, 2, 1. Hitabon na ulit. Walang matutungan nga, par. Kahit walang moves, par. Hitabon na. Nandiyan ako pa. Sige, palag pa. Nagwawala si Suro. Sige, palag pa. Gogo, di na DDB. Sige, palag pa. Starfall. DOD. Kung na 157 ng Dexter yun. Sige, palag pa. Base. Ganda ng cheat, no? Hindi na DDB. Ano yan? Galing ng coder nila, eh. Sige, set. Tara, mid, portal mid. Sliding lang tanawin no, para wala maigi sa paya. Tara, low high, hydro lane. Palohay po, hydro lane. Sige, labas na, pabuot pata. Palo MP, bot spot nga, eh. Palo MP, nakakita kayo sa piraso, nabon nyo. Sige, palo MP. Tulak ka, ready, 3, 2, 1. Hita mo na. Sige, nandiyan ako, par. Hita mo na, hawak namin, par. Tulak kayo, tulak ka, hanggang palo MP, parang finish na. Sige, ito, kanin sa mga par. Nandiyan ako pa, par. Kanin sa mga pahawak ko pa rin, ha. Par, nasa sabungan pa, meron pa sa likod niya, para sa likod niya. Tangin na, nakakita na isang piraso. Para kayong kalapate, ha. Batcher. Inang niya. Pumaling, eh. Set. Yan yung paturo sa inyo, par. Set. Okay, drop city, par. Drop city mo bubuhay, par. Drop city. Ready. Upper na, ready. 3, 2, 1, tara. Upper na. Upper na. Yung archer, ha.
Sige, upper na. O, tara baba, lohay lang muna para tapat ang butas ng para. Lohay lang. O, tara, tulak tayo. Flashing, sige, tulak tayo, palo MP. Kanan lahat para. Walang kakaliwa. Sige, kanan lahat. Sige, tulak. Ito kanan, tira ng kaliwa para. Bakit sa bungan para, nasa dulo para. Nasa dulo, hawak namin, nasa dulo, nasa bungan para. Sige, may susunod pa yan para. Sige, tulak lahat. Tuloy. Tayo naman, wala na kita. Sige, palag pa. Sige, palag. Ito, palo MP. Sige, palag pa. Para palag pa. Tulak. Para puro tayo mali, para puro mali. Hindi base tayo. Nakita ko. Sabi ko tulak nag-stop. Umistop. Set. Puro error. Kahit killer par, baka may di-buff kayo dyan. Sige, tara, mid, portal mid. Unahan natin sila. Okay, hydro lane tayo, hydro lane. Likod na po yan, tara, tulak lahat, tulak pa, boss, par. Isang piraso para, sige, tulak pa, boss, par. Sige, tulak. Sige, naunahan pa na yan. Sige, tulak lahat, par. Sige, pa na po to. Sige, tulak, ilalim na sa bungan, par. Sige, ilalim na. Ito, portal na dyan ko na to. Sige, tulak lahat, tulak. Hawak ko na, sige, tulak pa. Sige, tulak pa po, tulak pa, hawak ko pa rin. Sige, tulak pa. Sige, tulak pa po. Sige, tulak lahat, par. Ito pa, galing sa likod. Sige, nandiyan ako, par. Nandiyan ako, par. Sige, nandiyan ako, par. Ito, galing sa sabungan. Sige, Nicole, sige, palag pa. Sige, palag pa. Abis tayo, base. Bago na, palag pa rin. Sino yun, Sir P? Oo, nakapagpapit na, cheater pa. Sige, set, base. Hindi na mabuhatan. Set. Wait lang. Sir P. Wait na. Wala pa. Okay na. Tara mid, portal mid. Lugi tayo dyan sa green. Portal mid. Sige, portal mid lang. Tara, tanawin sa H. Sige, papaiwan lang isa. Tara, tanawin sa H. Kag-grass kayo para kanan Pabot-spot kanan. Sa grass kayo, sa green side para kita natin kung may nag-portal Sige, tulak ka. Sige, sabungan yata para sabungan. Angat lahat para sabungan. Sige, angat. Sige, angat. Walang papaiwan. Galing ng stasyon para. Sige, dive. Sige, dive nyo. Walang papyan O, likod daw. Ready. 3, 2, 1. Harang na namin, harang. Nandiyan ako. Sige, hawak ko. Ito pa nasa nakap ko. Tulak ka pa, likod nyo. Papalan, dragon, papalan. Nandiyan ako pa. Ito pa nasa nakap ko. Sige, palag pa. Tulak. Hindi mo may heaven by your side. Hindi ginagamit pang healing. Ano? HT? May tao sa base. Meron, Sam. Okay, copy. Para sumandal kayo sa dyan ng green. Sumandal muna, ready. Tapak green lahat, tapak. Sumandal muna para ready. 3, 2, 1, tara. Green. Sandal muna para. Sandal muna sa dulo. Ready. Pumot pa tayo, ready. 3, 2, 1. Angat na sabungan par. Angat sabungan par. Angat lahat. Angat lang. Andiyan ba sa G1? Andiyan. Patawer. Bago pinahit ka. Sige, tulak ka. Pinang mo. Sa pabon. Ito, galing likod. Galing sa par. Pinagaling siya par. Nandiyan ko pa. Nandiyan ko. Hawak ko pa par. Ito. Sige, tulak ka. Sige, tulak lahat. Sige, lamang tayo dyan para. Lamang. Diyan lang tayo. Diyan na kayo sa labas para walang papasok. Dito lang sa labas para. Yung dito lang sa labas para. G1. Portalan nila. Dito lang. Kalma. Pasilip yung bundok para yung heaven na. Dito lang. G1. Sige, dito lang. Sige, Heaven. Heaven daw. Tara pa heaven. Patawer. Sige, tulak ka. Sige, tulak ka. Sige, tulak ka. Walang babalik par. Tulak ka. Sige, tulak ka. Hawak ko po. Sige, tulak ka. Tulak. Sige, tulak. Sino yun? Uy, Matong. Ang lupit ni Matong. Narinig na may tao sa likod, pumasok na sa pungan. Sige, set. Wala na, mahuli ka. Si Mato. Mahito ba yun? Sige, set. Sige, set. Tara, green tayo. Green. Green lang muna para. Green. Ay, may ko party ko. Kanina pa ako naglalakad. Tara, angat. Diyan lang muna para, baka may mag-portal FP. Diyan lang muna para. Tara pa G1. Wala na luluwa para. Ito sa sabong paubos. Sige, tulak ka. Pa G1 pa sabong, patawer. Patawer. Power side lang. Tubo. Sige, tubo. Sige, dito lang portal side lang. Tubo lang. Sige, tubo lang. Lapit kayo rito par. Ready. Dito ka par. Blackout sa G1. Tulak ka. Konti lang to par.
Tulak na. Nagpapasinta kayo. Sige, tulak na. Tulak na. Konti lang to par. Eto, harap ko kayo gitna par. Get tulak na. Heaven, heaven, heaven. Get tulak. Heaven pa para. Heaven. Heaven po, heaven. Papatay ka na, heaven. Sakto yung pangalan mo, heaven. Papatay ka na. Ba't wala kang heaven par? Yung bakit par? Priority par. Yes. Gago yung heavy, nagtuturi. Yes. Hindi OP yung Tori. Papakontra yata. Sige, set. Okay, drop city par. Drop city. Ready. 3, 2, 1, saka labas. Labas. Patubo tayo par. Kaliwa. Patubo par. Kaliwa nga eh. Nasa kanan kayo. Tignan nyo. Request nyo. Kaliwa. 30 Samson. 30 daw. Tara, pa-30 tayo. Pa-30 muna. Ito, heaven muna par. Heaven muna. Sorry. Heaven muna par. Pakat. Patubo na sila, patubo. Heaven ka. Diyan kayo. Gumilid kayo par. Nice ball. Sige, nice. Sa pwesto. Sige, nice pwesto yan par. Sige, ubis yan par. Ito pa galing. Tubo pa. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Pilitin mo po. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Di pala pa siya go. Ang ina mo, di mo lang may agimat. Yes, set. Napamid Samson. Sa portal. Game. Ito yung low-key, gago. Tara, portal mid. Kaya to para DOBX. Dito to, ready to 3, 2, 1. Tara, dikit, bibilin para hydro lane para. Hydro. Una ako na para. Sige, tulak na. Sige, ako na. Tulak pa, pinipirito pa na hydro lane. Tulak na, para DOBX. Nasa na kayo par hydro lane. Sige, tira na par nasa yung gitna, balik kayo ng gitna par. Balik sa gitna par. Yun nasa gitna par, papatay. Portal lead. Portala na mid natin par. Balik sa gitna par, dikit. Mabilisan par, susunod na agad yan, dali. Mabilisan, dikit na agad para natin buff. Dali. Mabilisan. O, tanawin TH tayo para makinig. Tanawin TH, tingin sa baki para. Ready. 3, 2, 1, tara. Tanawin lang par ha. Tanawin lang par makinig. Tanawin lang para nagportal mid. Ay na, left right. Tara, baba tayo no namin jail nakatangaw. Naunahan ko. Sige, tulak. Sige, tulak na baba. Dito ka na. Reso tayo. Angat na tanawin. Dali. Angat. Meron pa sa kabilang side. Umbap. Ino mo. Nandiyan ko na par. Pinabay sila Sir P, oh. Sino to? Si Finger. Ang ino mo gagalaw ka. Reso. O, tanawin lang. Portal din. Dali, tanawin, par hintayin. Dali, mabilisan. Portal green na lang. Dadaan kami. Green tayo, green. Taka Epen. Epen na po, Epen. Sa green, Samson. Epen. Ready, 3, 2, 1. Kita mo na par. Tara, tulak tayo. Tulak na. Sige, tulak. Nauna ko ulit si JMJ. Sige, tulak ulit. Sige, tulak lahat par. Tulak. Kanan, kapal. Kanan mabigat ha. Kanan. O, portal green, hindi na reso. Dito kayo sa gen. Sumandal sa gen para kita natin par. Kasama natin. Sandal. Ito, galing Epen, galing boss pa. Sige, naunahan ko par. Galing boss pa. Tulak na par. Tulak. Galing boss. Sige, tulak tayo. Portal green lang. Sige, tulak. Kaya par. Hawak ko pa. Sige, palagpa. Nandiyan ko pa. Sige, palagpa. Nalubog. Sige, palagpa. Go. Sige, palagpa. Alubog ba? Sige, palagpa. Palagpa po, palag. Yan, okay na. Okay na ba? Okay na. Space. Set lang. 5 seconds, 5. Gapi. Sige, set lang. Paset. Para mid. Portal mid. Wala mo nang gagalaw. Portal lang. Hydro lane tayo para sa likod nyo. Ready. 3, 2, 1. Tara, hydro lane par. Yung jing. Nandiyan ako na par. Sige, wala na yan. Sige, tulak ka. Tulak. Labas na luhay par. Labas. Pabot pa. Sige, labas. Pabot. Sige, tulak. Pabot. Sige, tulak. Di ako bahala sa likod nyo. Sige, tulak. Tulak. Patayin na yan. Sige, paluhin. Lohin pitanawin. Bot spot. Nasa lubak yata, lubak. O, dito lang, Lohay, Samson. Lohin pilang. Tanawin TH? Tanawin TH daw, ready. 3, 2, 1, tara, patanawan. Sige, tulak natin, tulak. Ito, nakatalikod, pabuto. Nakatalikod, skill, katin nyo. Walang tatawid ang kanan na. Walang tatawid, may manggagaling na mida. Sige, walang tatawid pa, nandiyan pa na yan. Ako ko na yan, sige, palagpa. Sige, palagpa, tanawin mo, sabi ko, sige, palagpa. Galing tanawin pa, sige, palagpa. Game lang po, palagpa. Game lang po, sir. Yan.
Ang dami niya pa gago. Sige, palag pa, Sir P. Ubusin mo. Pakita mo. Ayun, Ay, nasayang. Ay, sige, palag pa, palag pa. Sige, Sir P. Ubus pa yata nila, ubus niya. Ubus niya, Sir P. Yata. Ubus ba? Tara, green, balik kayo, Sir P. green. Green tayo, balik kayo, green. Green lang, balik kayo, huwag kayo tumakbo dyan para sila pupunta rito. Sila may kailangan eh. Dali, dito lang. Ito, dikitan nyo, DOPFS ha. Ready, 5, 4, 3, 2, 1. Hitabol na par, Nandiyan mo na par, hawak ko. Sige, tulak ka. Jay, tulak lahat par, hawak namin. Sige, tulak pa. Jay, dikitan nyo. Sige, dikit lang. DOPFS, DOP. Sige, Bon, baril ko. Kaso, update kala mo, Bon, Ibon. Sige, pala pa, green. Yung mga nasa base, green. Reso pa tayo par, reso, kung kaya par. Ito pa galing, low MP pa, low MP. Bus tayo. nagbabaklaan. Hello, passing. Uy, pera mo na. Sabi, pera mo na sa FS pre. Yung babae na FS pre. Para makatakbo lahat. Kaya isang FF yun, di kami makakaran. Drop city. Tara, upper lang para makinig. Utang ina mo, hindi ka tanga. Gusto mo nagmumura ako? Upper lang, ready. 3, 2, tara, baba tayo, baba. Baba na, nakadaan na yan par. Sige, baba na. Sige, tulak, nakatalibid po. Kakain kayo, par. Maniwala kayo. Walang tatawid, makinig. Makinig. Walang tatawid. Hello, piling ka. Walang tatawid. Tsaka atake ng amin. Walang tatawid, par. Balik kayo ng lohay, par. Diyan niya tayo, par. Ayun, tulak tayo. Tulak tayo, lumabas na. Tulak. Hawak ka lang, par. Tulak na. Tulak tayo, par. Tulak lahat. Sige, tulak ka. Sige, tulak ko. Sige, tulak ka. Hawak ko. Sige, tulak. Sige, tulak. Sige, tulak. O, dito lang. Lohay, par. Lohay, par. Galing upper, par. Galing upper. Sige, palag na. Labas na. Hindi mabibitin yung sigaw, par. Labas na. Sige, labas na. Ganda ng prito barko doon. Pinasigaw. Sige, palag pa. Please tayo. Bigyan nyo ng FS yung sinabi. Meron na. Okay. Yes. Para ang dami niya natatanga, para ganyan ba kayo pinalakitahan? Sinabi mo lang tutulak, nakita niya meron sa baklaan. Sige, set. Tara, mid, 4 mid, mabilis ka lang, 3, 4 mid, hydro lane tayo, ready, 3, 2, 1, tara, hydro lane, likod niyo po yun, tara, labas agad ang kanan na, labas ang kanan, sige, tulak, pabaklaan, sige, tulak lahat, tulak na, nandiyan ko na yung nasa loob, tulak lahat, dali, malilikuran tayo, tulak na, sagad yung kahit killer, reso tayo, sige, pasok lahat, o, tapal, galing gitna, tapal, likod niyo, tapal, 3, 2, 1, hitabol na, par, tulak ulit, gago, boundary, ina nyo, may sahod kayo. Sige, palagpa. Palagpa. Reso pa tayo. Sige, palagpa. Gagamba lang yan, bro. Sige, palagpa. Po, ina nyo, narinig nyo na may sahod. Sige, base na. Base na. Paket. Ganun sana, susog lahat. Sige, set. Tara, tapak green. Palo MP tayo para makinig. Palo MP, ready. 3, 2, 1, tara. Palo MP, ikot lang sa lata, par. Ikot sa lata. Parod. Tara, pabas. Ito, sumunod ah. Ready. 3, 2, 1, tara, tulak tayo. Tulak. Meron yata nasa 7 ba? Nasa sabungan ba? Sabungan. Sige, tara, paluhay tayo. Yan nyo, angat ng 30 side. Angat ng 30 side. Angat ang 30 par. Likod. Angat muna par, makinig kayo. Sige, alay muna kayo par. Sige, angat. O, tapal tayo par. Tapal, ito, tumutulak par. Sinalupo mo na par. Ito, nasa makro ko. Tulak pababa. Tulak ulit. Sige, tulak. Lamang tayo dyan para nakakasinala tayo dyan. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Ang dami natataranta. Base ka tayo. Oo nga dyan. Dami sobra sa kape. Set. Sabungan yung mga nangyayari. Tara, portal mid. Angat na yung sliding, par. Angat muna, par. Angat dito. Tanawin par. Angat na yung sliding, tanawin. Okay, angat lahat, par. Wala may iiwan, par. Angat muna lahat mga kapatay, par. Angat. Okay, angat lang. Kalma. Ready. Paluhay tayo. Tara, paluhay. Hydro lane daan. Okay, labas na, pabot. Okay, pabot, par. Makinig. Pabot. Awid ng bot spot. Sige, eto, portale. Eto, galing 30. Okay, galing 30. Sige, nauna.
Par naunahan galing 30. Sige, tulak lahat, par tulak, pangat. Malikot tayo, par tulak ka. Tulak, wala may iniwan. Sige, tulak lahat, par tulak. Sige, tulak. Sige, tulak. O, dito lang sa sliding lang, par. Half-bridge lang. Sige, set. Paset. Ito, nasa lohay, yung isang piraso, par. Sige, lang, set. Sige, paset. Party ko, ito yung baki, par. Paset, damage lang. Masaya na ako. Tara, palo MP. Sige, palo MP, par. Low MP, hindi low high. Pukin ang ina nyo. Sige, palo MP. MH, Evan. Sige, tulak, palo MP. Low MP lang para walang tatawid. Nasa mid yata. Sige, low MP lang, par. Low MP lang muna. Kalma. Baka mag-green. O, tara, pasok mid. Kaliwa, pasok mid, kaliwa. Par, kaliwa. Puro pagilid lang. Hanap lang, flash. Sige, puro pagilid lang. Sige, hanggat namin ng par. Puro pagilid lang. Sige, hanap flash tayo. Sige, puro pagilid lang. NN. Samsung Sige, hydro lane ulit. Nasa Sige, low copy. Yo, labas tayo ng pabot. Sige, pabot. Sige, tulak ka, nakatalikod do. Sige, tulak ka, taon na ako, par, tulak. Hawak ko na. Sige, tulak. Ito, hawak ko sa back ko. Sige, dyan lang. Sige, hawak ko pinasa TFT. Sige, dyan lang. Sige, hit lang. Meron pa, Serpio, attack mo. Sige, palagpag na. Ito, hawak ko, Serpio. Uy, gago. Tutok ka po. Sige, palagpag. Ito, gago. Pumantin. Sige, palagpag. Walang pumantin. Puta na dakot gagi. Hindi ako pinansin. Sobrang namin ng dakot. Para huwag niyong labasin, par. Nadadagdagan na yung score nila. Sige, set. Okay, paset lang. Ina, di na baby kayo. Nilabas eh. O, drop city tayo. Tara, upper tayo. Para isang pirasong brawler, ha. Okay, ipagalingan tayo. Sige, bakla na. Sige, drop city, upper. Tara, baba ng lohay lang, pa. Lohay lang, wala tatawid, para. Lohay lang, para. Tapat ng butas lang, para. Sige, tapat ng butas, tapat lang. Sige, tapat lang. Ayan, tapal na Geno ko, para. Hawak kayo nasa gitna, pro. Sige, tulak na konti, par. Sige, tulak na Geno ko, pa. Sige, palagpa, hawak ko po. Sige, palagpa po. Sige, palagpa. May galing mo dito, pa. Sige, wala tatawid, para. Reso lang, balik ulit. Sige, balik ulit. May galing pamida. Sige, may galing pamida. Isang piraso sa likod, para po. Pinakina niya, hindi pinawakan. Sige, palagpa. Sige, palagpa po. Sige, na Geno ko, pa. Sige, dyan lang. Sige, hawakan ko, pa. Hawak ko po. Sige, palagpa. Ito ko sa gitna ko. Sige, palagpa. Gagawin nyo. Pop na dito. Pinakina mo. Sige, palagpa, Eli. Sige. Pakita mo. Sige. Okay lang, tingnan mo. Parang basketball lang, oh. Okay po. Pag din Samson. Walang damage yung puno. Bisa po, bisa. Wait lang natin, Samson. Okay, drop city para pag nabuhay. Ready. 3, 2, 1, tara, hapin. Gago ko lang isa pa po. Kanan kayo, tira ng kaliwa. Kanan. Baba ng pa-gen side, tira ng kaliwa. Okay, baba ng kanan, tira ng kaliwa. Sige, tulak na. Tulak. Wala lalagpas. Out namin. Sige, wala lalagpas sa bukas para. Wala lalagpas. Tatapal tayo, para. Ito, galing dito. Tapal. Kanan ko, galing dito. Tapal. Huwag nyo itulak. Okay, ina nyo. Tapal nga eh. Nakakaintindi ba kayo? Sige, ayun ako. O, di ba? May galing bot spot. Sige, tapal. Sige, tapal. Sige, tapal pa. Tulak nga na, para makareso. Tulak nga. Nagigit-gita kayo dyan para kayo mga kung pinag-minulin pa. O, sige, palagpa. Sige, palagpa po. Rap image, yung mga nasa base. Sige, palagpa dyan. Base lang yung mga nasa base. Sige, palagpa dyan. Palagpa. Galing pa kapera. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Sige, palag lang. Kunti nyo lang. Sige, palagpa. Mabis tayo. Di ba matatapos to? Ilang minutes pa? Pansin na lang. Set. 7. Set lang po, set. Paset. Green tayo. Mauna tayo sa Green. Ito, nasa road. Ready. Sandal muna sa gen. Ready, 3, 2, 1, tara, tulak mo na parod. Sige, parod mo na, yung parod. Sige, parod mo na, parod. O, balik kayo sa gen side, para. Meron sa gen side, para. Galing boss pass, para. Galing sa bungan, para. Makinig, galing sa bungan, pareso. Pareso. Sige, dito lang, ilalim na sa bungan lang, para. Boss pass lang mismo. Ilalim na sa bungan lang, para. Ito, galing sa bungan, para bababa. Atras kayo ng konti, para sa gen side. Atras, sumandal kayo sa gen, para. Makinig. Sumandal kayo sa gen, para yung isang piraso, para. Ito, yung isang piraso. Yung baka madibi kayo. Gen nga, ay, pukin ang ina nyo. May gen pa dyan? Meron nga sa meron sa sabunga. Tara, ready. 3, 2, 1, tulak natin, par. Tulak natin, gago, mga tangayata commander dito. Ay, totoo pala, matagal na. Sige, tulak na. Sige, tulak lahat, par, tulak lahat. Sige, tulak. Sige, tulak. O, reset tayo, par, balik ng green, par. Meron pa sa gitna, par. Reset tayo, par. Ito, galing bot spot. Sige, palagpa, galing bot spot. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Ginenon ko po, sige, palagpa.
Game palagpa po, palagpa. Game palagpa, base na. Ang kailan mo gagamboy, ang tanga mo, ang laki mo lang, pinimboy ka na sa run, pinabahan mo pa kami. Yes. Okay, copy. Sakto yan, sakto yung wave ah. Okay, ready. Okay na, press. 10, Ramp. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Tara mid. Sakto ka na, Sir P. Tatlong 1 na yung ginawa ko. Tara mid. Tara tanawin stage. Ano, Sir P, yandiyan ka na. Tara tanawin stage. Bap mo na lang. Tara tanawin. Grass kayo, ha. Portalan ng green. Kanan, grass. Sige, kanan. Portalan ng green. Sige, tulak. Yung pa isa paro. Sige, tulak lahat. Tulak. Kita mo lahat yan, ha. Sige, tulak ka. Sige, tulak ko. Sige, tulak kayo. Nasa road par. Ito, nandiyan kayo nasa road par. Patulong ako. Ito sa mata ko par. Nasa road par. Nag-iikot ang kayo par. Nasa grass. Ito, nasa road. Nasa road. Yung ano, si video, pag rin tayo, green. Sandal sa green. Ito, galing sa bungan par. Galing sa bungan. Pato ko lang titigil. Galing sa bungan par. Kuntiin nyo lang. Galing sa bungan. Sige, palagpa. Sige, palagpa dyan. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Ano, ubis yata suot yan. Ang lalampot eh. Sige, palagpa. Bis. Tignan mo. Magto 2 years na yung ano. Yung run na nilalaro mo na ano. Pa rin yan. Set. Green. Set lang. Nagpalo MP. Lata. Para mid. Portal mid. Kalma. Portal mid lang. Ready. 3, 2, tara. Engage para nakatalikod lahat. Crashing yan. Dive lahat. Palo MP. Dive lahat. Sige, dive lahat. Dive. Palo MP. Dive na. Sa lubak side. Para lubak side mo kiniga. Lubak side. Diretso mo na palubak. Diretso. Diretso palubak. Sige, diretso palubak. Ito, hawak namin sila Bernard. Mapapanis. Hawak ko pa rin. Sige, palagpa. Hawak ko pa rin. Palagpo. Ito, nagchacha. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Sige, palagpa. Sige, pareso. Dito ka sa gilid ng strike. Pareso. Uy, pareso yung baki. Yung baki. O, dito lang sa gilid ng strike pa. Sa gilid lang. Sa gilid lang. Ito, galing lubak. Meron ba? Okay. Wala, isa lang yun. Sige, dito lang. Ready. Babalik tayo sa green, ha. Okay, green yung mga nasa base. Ready. 3, 2, 1, tara. Green tayo. Tara. Tulak natin. Bago na. Sige, tulak ka. Sige, ako na bala sa likod. Sige, tulak na lang. Tulak na. Ano susi? Sino uwi? Uwi na kayo? Okay, wait lang. Hintayin nyo na ako. 3 minutes lang, ha? Laro muna kayo dyan sa ter. Diyan muna kayo, pahangin muna kayo. Set lang. Kayo lang, mga bata lang uwi. Dashing low MP. Dali mo. Okay, copy ka. Okay, tara, mid, portal mid. Walang gagalaw. Tanawin lang muna para kalma. Tanawin lang para galing mid. Okay, tanawin. Umangat kayo ng tanawin. Walang makakanta. O, left and right. Ready. 3, 2, 1. Hita mo lang para walang kapapapar. Tanawin lang tayo. Nasa maganda na kayo. Para tanawin lang. Ito, dibilay din makapala. Kabilang side namin para dibilay na. Okay, ito, hawak na par. Nagyeno ko pa par. Okay, hawak na par. Sige, tulak ka. Okay, tulak lahat. Sige, tulak ka. Nagyeno ko pa par. Sige, palagpa. Okay, palagpa po. Nagyeno ko pa par. Sige, nagyeno par. Sige, baba sa gitna par. Sige, baba sa gitna. Portalan natin par. Portalan na mid. Pareso ko. Uy, nabi. Okay, palagpa. Sige, baba. Perkas. Sige, portal mid lang. Portal mid, adyan lang. Portalan lang par. Kalma. Okay, kalma. Portalan mid par. Dikit na. Dikit par. Portalan ba yan? Portalan par. Mabilis galaw par. Dali. Clashing sa pot. Bilis galaw. Dali. Ready. Tanawin tayo par. Tanawin gauge. 3, 2, 1, tara. Tanawin gauge. Lumimich. Pabot pa tayo. Pabot. Lumimich. Pabot. Yung Arnaldo naglalakad. Galing lubak. Galing lubak. Ito, hawak namin. Lubak. Likod nyo. Hawak pa rin par. Likod nyo. Galing lubak. Hawak ko. Tulak kami. Tanawin pa para. Kaliwa kayo. Get tulak lahat. Tulak na. Sige, tulak ko. Get tulak. May galing pa sliding pa. Nakikita ko. Sige, palagpa. Get palagpa. Ready, 3, 2, 1, tulog. Yan ulit, tulog. Okay, base. Okay, palagpa. Base na. Ilan ba tinambakan nyo? Ganyan nyo ba tinatambakan yan? Kahit lang yung kalaban. Tapak green. Sorry. Tapak green. Ready. 3, 2, 1. Wala mo nang tatakbo para kalma. Hita mo na. Road tayo lahat par. Tawid mo na sa road para kita natin kung may tanawin. Palabak.
Ito pati agent. Sige, tulak ka. Agent. Sige, tulak ka. Ako na bahala sa namin par. Sige, tulak na. Sige, tulak ako na bahala sa namin. Tulak ni agent par. Agent. Tulak nyo. Para makapaling tayo. Sige, tulak pa. Sige, tulak ka. Elvin, go, SG, marami pa. Tulak ka. Sige, tulak pa. Ito pa daw. Sige, tulak. Tulak na, par. Tulak na. Tulak. Ayaw itulak. Nag-red Samson ah. Wait lang. Get Wait lang. Saglit lang. Red. Wait lang. Nag-red yung Samsung. Ready. Tara, portal mid. Portal mid. Labas na low SG para isang wave lang. Low SG butas para. Dipiling. Dari, labas sa papatiichin na. Isang wave lang to para. Sige, tulak na. Kasama na sila Bernard dyan para. Naunahan na tayo. Sige, tulak pa tower. Tulak na. Sige, tulak ka. Ako na bahala sa low SG. Sige, tulak na. Sige, tulak na. Sige, tulak na para. Low MP naman para galing na. Bibilubog ah, meron bibilubog. Low MP naman. Meron pa sa dulo pa. Sige, tulak ka. Sige, tulak. Ito, dibilibog par. Sige, tulak. Dibilibog par. Ito, nagmamadali. Hawak pa, dibilibog par. Hawak pa rin par. Sige, tulak pa. Nandiyan ako par. Palag pa. Ito ako nasa pako. Jejeno ko yan. Mata nga yan eh. Okay ng ina nyo. Para kayong boss nyo. Nice game. Nice game. South. Ay, Tado naman. Yabang purple. Yeah, grabe naman yung tip. Ngayon na lang ulit naka 200 kills. Ano na? Sino bang gamit ni Tep? Si Romel? Yung arts? Puta, kami pala magkasama dun sa may sabungan kaninang dalawa. May future dyan, Mel. Setter. Galing. Swerte. Papasibo 3 days. 200 na sining. Iwanan mo ng gold. Mga 500M. Swerte. May pangbenta pa. Ayaw ko na mag-run.